hita saluhurna. Taparade marohatta maddohoti pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Dohot topik debata paheheon na pesona. Kristus Tuhan nunga hehe Kristus. Madok mauliate mahamutu Jehovah ay perdenggan basa do ibana ay ro di saleleng na do asini rohana atong edehon hamuma puji-pujian di goarna. Dohok gor nito di purbadia natu mapalangit dohok tanoon. Amen.
tung na arga situtudo asini roham ale debata. Jadi marhapurusat tulinggo man ni habong mudo akka anak ni Jolma. Ay dilabung mi do mual hanguluan. Di bagasan hati romi huidahami hati uron. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rabdoh Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Say parrohay mahami asaw duk kami tulomon ni roham. Jalahot hami dihapor siyaw na kore. Asa totong magkiring dihaheheon dohot diha sangapos sugot. Silehonon mo tuat ka na kurseya diho. Amen. Tatangihon ma pati ni debata di pesta paduahon ari parningotan haheheon ni Tuhan Yesus. Ima siya rom 10 ayat siya. Ay malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesus huhut diha porseroham naung di pahehe debata ibana siyan akka namate. Ido sahatna atong rak mangidogo mahita. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Potima dosata tuado pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala pertaluk ni roha jala nabasar doho say marpangulahi maroham midahami dibaheni say sama sudedo sanami danga dong nahu pangasahon hami
dukon niya siniroham. Hatigoran na pinatupan ni anak mudo na hupangasahon hami tujulom. Libaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokon ng Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mga hatabaga-baga, taringot tuha si sanidusa. Adong do dihita sitwa ni malim na songoni, nahudul di siya mo ni habangsa ni hatongamon di badua gidyang. Di baheni, tarbaheni ba na do panguluhon ro di ujung na, akka nasadok ro to di bata, marhite-hite iba na. Na mangulo do iba na toktong, asa ditangyak kon na sida. Hasanga pama di debata na di gidyang. Amen. Tatangihon ma hatani debata nagabi epistel di pesta paduahon haheheon ni Tuhan Yesus. Ima na tarsurat di Job sa pulsia mamuk kasyanet 25 saha tu 27 tajahama marsika soring. Ay takas do huboto mangulu do si panguluaw. Jala iba na parpudi jongjong di atas orbuk. Ausad diri matutu marnidaibana gabi hatuokku. Apalamatakon marnidaibana jaladada anggus leban. Pola tung suda piakku dibahen sihol ni rohakku di bagasan. Ima sahatna martua ma akan natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amen. Sana
tidak koma haporseaw tay songon na hinatidak ko ni dongat ta sa haporseaw di sadok portibion rap mahitamaddok. Aw porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatudusan na tumapalangit doho tano. Aw porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah nasasaday ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi seaton di perbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman di Silatus na mati tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tu banuatoru dungitanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tonde perbadia jala adong sadahuria na badia huria hato panihala Kristen akka na badia dohot diha sesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogok dang ni halak na umate dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Kors sian wiksada diudutin nong dohot wik dua diuduti sahat tuik tudu.
Yeah.
Sunggul-sunggul hari Selasa tanggal 11 April 2020 waktu poni huriyat tado pertangangan week di gereja songon nasomal masuk pukul 10 siwip apa dua hon hari Minggu 16 April 2020 permingguan di huriyata masuk songon nasomal pergulu malua pukul 10 wip dohot ibadah khusus pukul 15 wip sonari ni pasahak matu kor wik opat diuduti manong do wik 10 sada.
batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Selamat Paskah madihita salue. Songona ragu hamu di Paskah teh nabado. 2 hari 2 kebipi mar Paskah manginang. Ate jadi para di hamuma molo garu Paskah 2 hari gitu. Songon repren ni edde itu kan. Molo depan perguru pertak neng. Nggak siap-siap mah 2 hari ate. Masuk muse. Nah itu ini do dang 10 hari. Songon mah di mana tuh kan. Jadi selinai mah muse selamat Paskah madihita. Ini masih Paskah seasonnya manang masih suasana Paskah. Amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hatani di bata di Paskah napa 2 honon denek dosian ulau ni apostel bidutulu ayat 24 sahat rodi ayat 26. Ulau ni apostel bidutulu ayat 24 sahat rodi ayat 26 ujaha matuhita songonon madidok disi. Alai nasa panurirang akana manurirangi mamuka sian si Samuel rodi akka nasian pudinai akka aryodo di baritahon nasida hamudo anak ni akka panurirangi jala partohap di padan nabi nahen di bata tu akka amatai uju nadidok nai tu si Abraham dapotan pasu-pasu mas saluhut bangso ni tanoon marhiti sian poparami jumolo do dihamu dipahehe di batana posonai disuruh do ibana mamasu-masu hamu akan namulak sian hajahaton munabi ima sahatna hamuna manami nanami di barita Paskah totu barita ni haheheon doi. Aledang adong haheheon sojolo adong hamatian. Di situasi na duaon marasing do na dedopi akasisianna. Ditiki masa natinaon ni Tuhan Yesus boido tasura-sura rupaning hati hai uju na masuk kita tu manggu pasyon manang malam pasyon tabigi baritai songod dia do bocani rohani akasesianna di payutiut nasida do nama saya sasitong na marserak nasida mamereng nama saya dan ikut serta menjadi saksi di proses Via Dolorosa dung tartakup ibana di Getsemane di payutiut nasida due longang nasida ay sonod do HP namasa ay bah sonod do ujung na itulah cerita manang barita asa masuk kita tu pasyon asa masuk kita tu Paskah mabiar nasida hati hai tarlumobi dung satu Golgata mate ibana dikubur wadang be guru nasida adong nama biar, adong mana menyesal, payutiut nama saya, buah sadang doho tahu mangurupi bana, buah sadang doho tahu, mabuan silang nai, buah sama si Simon halak kirene, disuruh, buah sadang au, ada banyak cerita manginang, sianak kasih siana, ada penyesalan, buah sama dang au hati hai. Jadi soi nama jut ni rohana sida, bocah ni rohana sida di peristiwa hamatian itu Tuhan Yesus. Mabiar nasida, dang tarbahen nama nangaha mangurupi Tuhan Yesus. Tarboto muse mate, dungi dikubur, alai berubah situasi, ditiki hehi bana. Songon nahya hudokon manang natwari pe hudokon. Ini cerita pertama bahwa ada orang yang mati hidup sendiri, yang dihidupkan oleh Allah.
Berbeda dengan Lazarus yang dihidupkan Tuhan Yesus. Ale molo ondang adong na boy pangulohon di bana dang colma. Debatado pangulohon di bana. Hehe Tuhan Yesus mulak mangulu Tuhan Yesus. Jala pajupang doho Tuhan Yesus. Akasisian nai. Rangaboy ta sura-sura soina malas nderohana sida. Alam mulak mangulu muse. Guru nai. Las rohana sida. HP nung ngasangan na sida luba. Sa sitong nanamasay nung nga dilubahon Tuhan Yesus. Tuhan sudah memberitahukan kepada mereka, kepada sisian na kalut murid-murid na. Nahehe do ibana diari patuluhon. Alay siga do buyar do mago do nabinotonay, mago do parningotan nay. Ditiki dibering manang disaksion nasi dan namasay mati Tuhan Yesus. Ulo do hita songon niya manginang. Ditiki kalut hita. Lupa do hita di hata ni debata. Ditiki marsak kita. Lupa do hita ahado do debata. Ahado jamita na tabigi sa lilingon. Ditiki ro aka pergumulan hidup. Ditiki ro na mangarsaki hita. Ahado do Tuhan Yesus tehe. Saya nadong anak ko dohamu ganu pari rasi rasaro itu firman Tuhan lo. Dan holan latar sudah di Bibeli memang nyata dui di dok Tuhan Yesus tu hita, di dok Tuhan Hatay tu hita. Songon edeni wake opat, itu teh wake opat teh, ya kan itu saduran daripada Psalmen 20 dulu dui kan. Jehovah si parmahanau satu namate didongani do hita di patongod dua tu depanan akan nalomak. Itu firman Tuhan amang. Ulu do hita songoni ditikijut rohata losok rohata martanyang ditikiro aka namaoli malah satu gereja mardomu dangadong cak tol nami merkur namuse itu tuh. Lupa hita rupanya bahwa Tuhan pernah hea makatahon itu hita songon nama saja kasih sianna mati Tuhan Yesus masakian nasida lupa nasida Tuhan akan bangkit dung he Tuhan Yesus las rohana nasida padahal mereka sudah diingatkan Tuhan mulak mangulu do ibana muse. Jadi cerita Paskah Hamanginang dang holan cerita kebangkitan ni Yesus. Memang benar Tuhan Yesus bangkit. Nah mangulu ibana. Dang holan cerita kuburan kosong. Nabu dari sada di sodoi kuburan kosongnya. Bukan hanya cerita itu. Toho memang kuburan kosong. Ino makana adong anekdot majodo kono kuate. We anya kadongan. Daku boto molo satu hamuida. Ang dowi anak kadongan jahil di alesi pata menghibur juga. Molo hujah setai maju pangindang dah hujah mas tokida tah kamu jodik. Neon pembatalan acara penghiburan. Rencana acara penghiburan kepada keluarga Yusuf dan Maria dibatalkan. Karena Yesus anak mereka yang mati pada hari Jumat telah bangkit pada hari ini Nina. Ya memang benar, kadang kita lupa kematian, kesusahan, penderitaan. Bukan hanya cerita itu. Alai ahado pakorhon na manginang. Molo tabigi nungahihi Tuhan Yesus. Ya, taburu nakin aka edetay, au hucatati do. Dako boto mula salaw si. Molo wagsada pujiokku goarmi. Saliling dinguluki. Itu komitmen inang. Dung hihi Tuhan Yesus ada semangat pujokku ma Tuhani. Molo wik dua ala berbahasa Indonesia ya gak mau nakin hubigi kira teh. Ya. Au buyu bayak kon nakin amang papahan situ papahan berbahasa Indonesia amang teh naraku bagasan. Mula tema naraku. Ya kan itu. Berbahasa Indonesia anggu amang riko tung biasa di kan itu. Alai kana mai tua hubereng berbahasa Indonesia mantap naraku bagasan. Ya. Dia menang
dia bangkit, maut ditelan. Sira permen ate, kan gitu kan? Maut ditelan, ya hilang, tidak berkuasa. Dungi di wik tulu, holong do, dame do, dai do, memang itu dah holong do, dame do, bukan hamuraun hagabiun hasangapun, ingot batak do pihita. Alai narubik kok sian natului, holong dohot, dame. Di Wiks opat mauliate madihuwali Tuhan pujok kubasami saliling liling nai. Iya, sungguh dia memuji Tuhan. Ini pasca ini komitmen do hidita. Pengoton komit ta musik komitmen ta. Ayat di Wiks 10 sada. Tong lo bahasa Indonesia munakin ate. Mantap mak ate. Ya. Tak pernah kau ingkar janji. Ajarlah aku tetap setia padamu. Alani kesetiaan Tuhan Yesus itu amanah. Ikon mata ibana. Ikon menderita ibana. Diului. Dan itulah resiko orang setia amanginang. Kita diajari setia. Songon Tuhan Yesus. Tetapi bukan penderitaan upah daripada orang yang setia. Tidak. Dan pergumulan. Dan hacitna. Jabar ni halak na setia, tidak. Ale dibalik ni hasatia ni. Nang pero aka parukilo, nang pero aka haporsuhon. Ditikina. Indah pada waktunya. Akan ada kebangkitan, akan ada perubahan, akan ada semangat yang baru. Itu dah. Seorang Tuhan tajis diadupi ya kasih sianna. Jala topik tadi dilokon di bata paheheon naposona. Tapi ring maju ahna masa di si Petrus. Si Petrus tahi ngodo cerita ni Petrus teh. Tulu halima di persuada adoran somartahuak manuk hacik nai sasitong na di Tuhan Yesus si. Hacik do di persuada HP sisian haholongakon salah satu. Habi kon di persoma di persuadoma na ditadda au ditadda dope dang holan dang disukun guru na don sisian na don daw ditadda hodo ibana nyan na daw dak tadde isi na do mne hacik na inang dedo hacik do na songoni ngetabu hita mardongan ya mungkin hita mengalami songoni tadda hodo daw ina habi nga masih pijaman sanggul kan itu nga masih papijaman dot akalana asing tadaho di daw na tada bigay musik nang ditidus alay ima ngulu di col masonarim alay justru debata dung hehe Jesus dung hehe dipakai debata si Petrus. Tuhan melupakan kejahatan Petrus. Tuhan melupakan debata maka lupahon nabi nani si Petrus madarupon Tuhan Yesus justru diterpuk tahun jamitani si Petrus doon di bagas joro nani debata di emper ni si Salomo di dokko di si merjamita ibana gudang di patorang ibana taring utu Tuhan Yesus di saksion ibana au mama mereng kumereng hasangapon ni debata sahatu ibana mulut tajah digijang diturpuk tahun. Pola saat itu kon musik alai nasa panurirang akan nama nurirangi mamuka sian si Samuel rodi akan sian pudinai aka Aryodo di bari tahun nesida. Cerita keselamatan, cerita pengorbanan, cerita bagaimana Tuhan menyelamatkan umatnya. Asa gabi umat manang bangsa na persiaon, asa gabi bangsa na terpasu-pasuon. Songon padan manang janji di dewata tu si Abraham di dok dia 10 dia 25 nakin hamudo anak ni panurirangi jala partohap di padan nabi nah ni dewata tu aka amat tai ujuna di dok nai tu si Abraham dapo tanpa pasu masa luhut bangsa ni tanoon marhidesian pinoparme. Kita adalah keturunan Abraham. Keturunan peparan si Abraham lohita.
naung tarpasu-pasu do hala Kristen di Portibion. Molo porsea hita na tarpasu-pasu mahita disi. Akka na tarpasu-pasu ikon sibuan pasu-pasu do. Ikon gabi pasu-pasu do. Manang di dia penasida maringanan. Hihi tu hatai na menungguli hita do musia manginang. Hakaris tenotai nang tarpasu-pasu do hapeau. Atong molo tarpasu-pasu do au. Gabi pasu-pasu maau. Ido pada niri bata. Manang hata niri bata tu si Abraham. Hu pasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu ho. Naso malihatai tabigi. Ale di nama naringoti hita ari parningotan hahiu ni Tuhan Yesus. Di paingot to mahium situ hita. Asa gabi pasu-pasu hita. Martanya mahita. Ale Tuhan di bata. Maula tema dihatam. Di pesta padua honon. Di nahutaringoti hami parningotan hana naik mut. Hahihiomu Tuhan sian namate. Godang naing marpakorhoni di bagasan pardalanan ng lunami. Asa unang holan mangigil pasu-pasu hami tuho Tuhan. Hape nunga gabi pasu-pasu hami. Nunga dibuhali ho hami marhiti regam ni pasu-pasu. Asa gabi pasu-pasu hami dang holan di tonga-tonga ni keluarga nami. Dang holan di huriam. Alemanang di dia pe hami maringanan. Dame holong songo na wedeho kami i. Nahing ma adong jupang di dia hami adong. Ay sibuah pasu-pasu do hala Kristen di Portibion. Ay poparan si Abraham do hami. Naong di pasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu. Atong mapakorhon ma di ngulu nami tarlumubi di ngulu partodion nami Tuhan. Di namar pungu hami pola 2 ali mamestahon ari parningotan haheyomi. Pasikop ngulu nami amang parguguy hami. Soluk magugo na siya ko di hami. Asabuy marlas ni roha hami Tuhan. Lo madala ni aka ari-ari naneng lehonom mo to hami bi. Pasu-pasu ruasmu na magurang sa ato na matua na marsahit pamalum na di bagasan habon ni roha apuli na di bagasan hagaleon parguguy na di bagasan halosohon paringgas na sida laho patupa kanadinggan manang ahape na buyhu patupahami lehon sada ni roha di hami Tuhan lehon bisuk syakko tu hami bi asamar bisuk hami mamake salu na nadongi lau mamuji ho lau patu palas niroha diak kadongan nami nang dingulu nami be sisa dosa nami Tuhan nasi roham jalo mahami di bagasan Kristus Yesus amin. Mari de mahita las tapasahat mapiliata.
ayat dulu congcong kita. Tatangnya kon mapeliata martanya kita ali di batama nami na di Banua Gijang hodo haroro wani salut si leon nadinggan do na sauliba sana mauliutus hupasat hami masyana ni lehon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo mai gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu mejala ramuti asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni sinan lehon mitu hami. Asalam girgir hai mandok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomani roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon pandesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami, unang kami tugihon tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Iya,